ดีค่ะสวัสดีค่ะนักลงทุนนักวิเคราะห์และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะดิฉันธนิรัตน์วงศ์ศรีจันทร์นักลงทุนสัมพันธ์ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Opportunity Day เพื่อนำของบริษัท Symphony Communication จำกัดเพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานปี 2567 และขอแนะนำผู้บริหารที่จะมานำเสนอผลงานและตอบคำถามนักลงทุนทุกท่านวันนี้ค่ะข้างๆดิฉันนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารมิสเตอร์อเล็กซ์โลค่ะสวัสดีครับ Good morning ครับค่ะและท่านต่อไปนะคะผู้อำนวยการอาวุโสสายการเงินคุณสุขสมเจริญดีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอเริ่มเป็นagenda ของวันนี้นะคะมีในส่วนของ Business Overview Business Update Financial Result แล้วก็ Business Outlook ค่ะจากนั้นถึงจะเป็นตอบคำถามสำหรับที่นักลงทุนทุกท่านส่งเข้ามานะคะเดี๋ยวขอเริ่มเป็น Business Overview ก่อนเลยนะคะบริษัท Symphony Communication จำกัดมหาชนนะคะเราดำเนินการด้านโครงข่ายโทรคมนาคมนะคะโดยการให้บริการเช่าสื่อสารความเร็วสูงเพื่อความเชื่อมต่อทั้งข้อมูลทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะทั้งนี้เราให้บริการผ่านสายเคเบิลใยแก้วนำแสงทั้งบนดินและก็ใต้น้ำหรือ Submarine MCT ของเราค่ะโดยบริษัทได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อปี 2010 ค่ะบริการของบริษัทเนี่ยเราให้บริการตั้งแต่การสายเคเบิลการเชื่อมต่อใยแก้วนำแสงเรื่องของการบริการอินเทอร์เน็ตบริการดูแลและบริหารจัดการโซลูชันสารสนเทศรวมทั้งการบริการศูนย์ข้อมูล Data Center บริการ ICT และ Digital Solution อื่นๆเช่นบริการ Cloud และ Security Managed Security ต่างๆค่ะให้แก่กลุ่มลูกค้าองค์กรหรือภาครัฐและเอกชนโดยลูกค้ากลุ่ม OTT ที่ให้บริการด้านคอนเทนต์ต่างๆผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์โดยภายใต้สินค้า Symphony ค่ะในส่วนของบริการของบริษัทนะคะเราให้บริการทั่วประเทศในประเทศไทยโดยเชื่อมต่อไปยังชายแดนต่างๆยังประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนนะคะซึ่งเรามีทั้งหมดประมาณ 27,000 กิโลเมตรไฟเบอร์ฟุตปรินท์ค่ะโดยทั้งนี้ให้บริการ52จังหวัดทั่วประเทศไทยในส่วนของจังหวัดที่มีภาคพื้นธุรกิจเอกชนต่างๆนะคะรวมทั้งเรามีใน MCT ในส่วนของเชื่อมต่อเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศมาเลเซียและกัมพูชาและก็ไทยค่ะทั้งนี้เรามีการเชื่อมต่อไปยังกลุ่มอาคารพาณิชย์ต่างๆประมาณ313ตึกนะคะที่ให้พร้อมให้บริการณปัจจุบันรวมทั้งหากมีการลูกค้ามี request เพิ่มเติมเราก็จะยังขยายเพิ่มเติมต่อไปในอนาคตค่ะและก็รวมถึงกลุ่มอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมต่างๆอีกประมาณ105กลุ่มอุตสาหกรรมค่ะในส่วนของ ASEAN Connectivity นะคะเราก็มีการเชื่อมต่อไปยังต่างประเทศโดยเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านทั้งพม่าลาวกัมพูชาแล้วก็มาเลเซียแล้วก็คอนเนคต่อไปยังสิงคโปร์ด้วยค่ะโดยทั้งนี้จะเห็นจากในแผนที่นะคะเรามีการเชื่อมต่อทั้งในส่วนที่เป็นภาคพื้นดินและก็ทางใต้น้ำผ่านเคเบิลใยแก้วนำแสงสีใต้ดินที่เป็นสีฟ้านะคะเรามีในส่วนของการเชื่อมต่อใน3ส่วนนะคะก็คือทั้งผ่านภาคพื้นดินก็คือมีทั้งผ่านทางรถไฟรางรถไฟของรฟท.นะคะแล้วก็เชื่อมต่อไปทางอีก2เส้นทางของไฮเวย์เพื่อเชื่อมต่อไปยังทางมาเลเซียแล้วก็มีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือผ่าน Submarine
เคเบิลเหล็กแก้วนำแสงใต้น้ำนะคะซึ่งเชื่อมต่อไปยังมาเลเซียแล้วสามารถคอนเนคต่อไปยังสิงคโปร์ค่ะในส่วนของ Data Center นะคะโดยส่วนใหญ่กลุ่ม Data Center ทั้งหลายที่เรามีการอินฟาเข้าไปให้กับ Data Center ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางนะคะจะเห็นว่าเรามี3 Fiber Routing ในการ Connect เข้าในแต่ละ Data Center ค่ะแล้วก็แบนด์วิดต์เราเนี่ยซัพพอร์ตได้ถึง 100G ค่ะในปีที่ผ่านมานะคะบริษัทซิมโฟนีได้มีความคืบหน้าในการดำเนินกิจการทั้งนี้เราก็ได้ร่วมในการประเมิน ESG rating นะคะร่วมกับตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเป็นปีแรกที่เราได้เริ่มการเข้าร่วมกับตลาดหลักทรัพย์ครั้งแรกค่ะเราก็เลยได้รับการประเมินผลมาเป็นระดับ BBB นะคะแล้วในส่วนของคราวที่ครั้งที่แล้วเราได้มีการอัปเดตว่าบริษัทซิมโฟนีได้มีการเปิดตัวคราวซิมโฟนีนะคะซึ่งทางบริษัทเนี่ยได้มีการร่วมกับAWS ซึ่งเราสามารถ direct connect ไปยังของ AWS ได้โดยตรงนะคะแล้วก็เชื่อมต่อไปยัง Telehouse ค่ะของ Data Center นอกจากนี้ในส่วนของ Symphony Cloud นะคะเราก็ได้รับCertify มาจาก WEAM นะคะซึ่งเราก็เป็นเจ้าแรกในไทยนะคะที่เป็น Cloud Service Provider ที่ได้รับ Certify มาค่ะในส่วนของในงาน HPE Partner Summit ปี 2025 ที่ผ่านมานี้นะคะทาง Symphony เราก็ได้รับรางวัลให้เป็น Top Local Service Provider ด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าอย่างหนึ่งที่ทางบริษัทได้แสดงให้เห็นถึงความจริงจังและก็ต้องการพัฒนาในส่วนของธุรกิจคลาวด์ต่อไปค่ะและในเดือนที่ผ่านมานี้นะคะบริษัท Symphony เองก็ต้องการยกระดับการให้บริการกับลูกค้าเพื่อเพิ่มความพึงพอใจให้กับลูกค้าและก็การันตีความประสิทธิภาพการทำงานโดยเพิ่มเรื่องของ SLA เป็น 99.95 ค่ะโดยมี MTTR อยู่ที่3 ชั่วโมงค่ะค่ะต่อไปในส่วนของ Financial Result นะคะสำหรับ Quarter 4 ที่ผ่านมาค่ะรวบรวมทั้งหมดทั้งปี 2024 นะคะภาพรวมของ Revenue เนี่ยเรามีรายได้เพิ่มขึ้น 2% จากปีที่ผ่านมานะคะซึ่งในส่วนนี้ก็ถ้าเกิดว่าปี 2023 มีการหักลบในส่วนของวันไทม์รายได้จากการขายก็จะเห็นว่าผลการดำเนินงานนะคะ Revenue จริงๆเนี่ยเพิ่มขึ้นที่ 5.4% ค่ะในขณะที่ Net Profit ถ้าดูเป็นภาพรวมโดยรวมของวันไทม์เกณฑ์ด้วยนะคะอยู่ที่ติดลบ 22%แต่หากว่าหักในส่วนของวันไทม์ที่ไม่ใช่เป็นการดำเนินงานปกติออกไปบริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้น 0.9% ค่ะทั้งนี้บริษัทก็ยังคงดำเนินการเพื่อให้เห็นว่าจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งในปี 2024 เนี้ย Revenue และ Net Profit ยังเพิ่มขึ้นไม่มากแต่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องการที่ Revenue แล้วก็รายได้Net Profit ที่ลดลงไม่ได้เติบโตอย่างที่คาดการเนี่ยเป็นเพราะมีการ slow down ในส่วนของ International ซึ่งคาดว่าจะกลับมาในปี 2025 นี้ค่ะและบริษัทมีข่าวที่จะแจ้งให้นักลงทุนทราบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทางบริษัทได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการเพื่อจ่ายเงินปันผลให้แก่นักลงทุนเพิ่มขึ้นเป็น 33.5% ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเป็นจาก 25% นะคะค่ะไปดูที่ภาพรวมกันนะคะจะให้ดูกราฟในส่วนของ Revenue ที่แจ้งไปนะคะใน Q4 เนี่ยเรามีรายได้อยู่ที่510 ล้านซึ่งภาพรวมส่งผลให้ภาพรวมของทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ 2,057 ล้านเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า 2,016 ล้านค่ะซึ่งใน 2,016 ล้านของปี 2023 เนี่ย
อันนี้เป็นรวมรายได้จากการขายเอมด้วยนะคะ63.7 ล้านค่ะในส่วนของที่มาของรายได้นะคะเดิมปีในฝั่งซ้ายปี2023เราได้มีรายได้จากในส่วนของ Enterprise 41% International 43% แล้วก็ Wholesale 16% จากกลุ่มลูกค้าของเรานี้นะคะโมเมนตัมในปี2024เนี่ยเนื่องจากว่าในประเทศเนี่ยมีการเติบโตเพิ่มขึ้นทำให้รายได้จากฝั่ง Domestic เนี่ยค่ะของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น47%ในขณะที่ต่างประเทศอย่างที่เรียนแจ้งไปนะคะมีการชะลอการเติบโตฝั่งนี้ทำให้เหลืออยู่สัดส่วนรายได้อยู่ที่ 39% แล้วโฮเซลก็เป็นไปตามประมาณการของบริษัทค่ะว่าจะมีในส่วนนี้ลดลงโดยไปเพิ่มในส่วนของ Enterprise แทนนะคะก็เหลือถึงที่ 14% แต่ก็ยังถือว่าเป็นสัดส่วนรายได้ที่สำคัญของบริษัทอยู่ค่ะในขณะที่ Cost และ SG&A นะคะในส่วนของ Q4 เนี่ยก็จะเห็นว่ามี Cost แล้วก็ในส่วนของ SG&A ลดลงนะคะแต่ว่าถ้าดูภาพรวมทั้งปีเนี่ยก็คือมีต้นทุนที่สูงขึ้นอันเนื่องมาจากบริษัทเนี่ยมีการขยายงานเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการเติบโตในอนาคตด้วยค่ะในเรื่องของผลกำไรนะคะในเรื่องของ EBITDA และก็ Net Profit ในส่วนของ EBITDA และ Net Profit เรามีลดลงเนื่องจากว่าเรามีการขยายงานแล้วก็ต้นทุนที่สูงขึ้นจากการดำเนินงานแต่หากว่าดูเป็นเรื่องของ normalize เนื่องจากว่าเราปี2023เรามีกำไรone time นะคะจากการขายเองถ้า EBITDA โดยหักในส่วนของ one time ออกไปแล้วเนี่ยเราก็ยังเติบโตอยู่ที่ 1.3% ค่ะในขณะที่ Net Profit เนี่ยเราเองก็มีกำไรเพิ่มขึ้น 0.9% ค่ะอันนี้เป็น financial position ของบริษัทนะคะจะเห็นว่า ROA และ ROE ของเราเนี่ยมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นที่ยกตัวอย่างมาให้เห็น3ปีเนื่องจากว่าในปี2023เนี่ยเรามีเรื่องในส่วนของ one time ที่แจ้งไปนะคะดูเหมือนว่าปี2023จะสูงขึ้นแต่จริงๆคือถ้าดูย้อนกลับไปตั้งแต่ปี2022จนถึง2024นะคะในส่วนของ ROA และ ROE เรามีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นเติบโตเพิ่มขึ้นนะคะในส่วนของ cash flow ค่ะในปีที่ผ่านมาเราได้มีเงินเริ่มต้นจาก400 ล้านซึ่งเรามีการลงทุนแล้วก็มีรายรับจากการดำเนินงานค่ะแล้วก็ในส่วนของ financing เราก็ทยอยใช้หนี้อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งในส่วนนี้ทำให้เรายังคงมีเงินเหลืออยู่ที่ 255.5 ล้านนะคะซึ่งก็ยังเป็นสภาพคล่องที่ถือว่าดีอยู่ในขณะที่ PE ratio เราก็ยังอยู่ในต่ำกว่า1เยอะมากนะคะอยู่ที่ปิดไปที่ 0.47 ค่ะอันนี้อย่างที่แจ้งในไฮไลท์นะคะ Dividend จะแจ้งให้นักลงทุนเห็นภาพรวมในการจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่องของบริษัทนะคะตั้งแต่ปี2019เนี่ยเราได้มีการจ่ายปันผลอยู่ที่ 20% ของกำไรจากการดำเนินงานนะคะจนเรื่อยๆขึ้นมาตั้งแต่ปี2020จนถึง2023จ่ายอยู่ที่ 25% ค่ะในขณะที่ปีนี้ได้นำเสนอเพื่อที่จะนำเข้าขออนุมัติใน AGM นะคะนำเสนออยู่ที่ 33.5% ค่ะซึ่งทั้งอัตราส่วนในการจ่ายแล้วก็จำนวนเงินเราก็มีการจ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อตอบทุนนักลงทุนที่เห็นความคืบหน้าของบริษัทแล้วก็สามารถที่จะดำเนินต่อไปก้าวหน้าได้เพิ่มเติมมากขึ้นค่ะค่ะต่อไปในส่วนของ Business Outlook เดี๋ยวขอเชิญเป็นมิสเตอร์เล็กซ์เป็นผู้ชี้แจงให้นักลงทุนทุกท่านทราบค่ะ Okay, good morning everyone. On this presentation today, I think my assistant has actually covered all the necessary information about our companies, our footprints, and also about our financials that we just closed in 2024. And going forward, I think this year is going to be a little bit more challenging for us,
But at the same time, we are also excited about the potential demand and also the opportunities coming from various sectors. If you look at our performance, we have two sides of the business. One is actually the domestic business, and the other one is actually the international business. While both of them have different nature and different potential customers' demands and customer segments. So hence this year we will be focusing on both segments in order to drive the company forwards. And one of the things that we are looking in is actually a big trend in the Thailand domestic enterprise who are actually going through a lot of the transformations. And I believe this transformation will actually eventually will create a lot more demands and impact to the economy and also to our telecom sectors. Hence, I believe this will benefit us as long as we are actually focusing on these enterprise segments to expand the solutions portfolio for them. Whether it's actually coming from connectivity, non-connectivity, including cloud securities, I believe there are a lot of things that we can actually offer to them based on these solutions. On the flip side, internationals, I think this is also another different games. We have seen a lot of the demands coming from the global tech companies who wanted to invest in ASEAN. And one of the country in ASEAN that will benefit will be Thailand. And why Thailand is considered the choice for them is also because of geographicals, the resources, and also the potential hub that Thailand is aiming to create in the next 3 years. Hence, how would this impact us? I think we will be focusing a lot of network expansions and coverage area so that we can actually reach out to these the infrastructure zones or destinations that this global tech will want to go. One of them will be actually the data centers. And these data centers will create a lot more demands, which is actually the spillover effect to the enterprises who actually go through the transformations. The second thing is, with these data centers that are coming in the next 2 to 3 years, I believe this will also create a lot of the power in demands, resources in demand, including the land space. And what is missing is also the connectivity infrastructures. With more data centers coming in, we need to connect from one data center to another data center to different locations of the examples, customers' premises, and maybe between the regional data centers in different countries. So in ASEAN, we all know that Singapore and Hong Kong are one of the key hubs. And we are seeing the emergence of the Malaysias and Thailands and maybe to some extent Vietnam's as a potential hub for these ASEAN connectivity infrastructures. And we also have fiber footprint in Thailand and also ASEAN. So we believe this will also help us to strengthen our connectivity infrastructure within the ASEAN regions. And the fact that Symphony has terrestrials, fibers, and also connecting to the neighboring countries through our fiber connections. We also have submarine cable landing stations. We believe that this will create a lot more on putting us in a more competitive advantage when it comes to offering infrastructure connectivity for our customers. The last thing is probably we are moving towards is actually the sustainabilities. I think we are also starting to look at a few strategies that we want to do in order to drive the companies towards the sustainability development in the futures. Yeah. I think in general, we are probably seeing 2025 will be an exciting year for us, particularly from where the business is heading and also what we want to strengthen our footprints in order to tap into the demands of the next 3 to 5 years. So basically that is actually about the outlook and priorities. And I think we will be moving on to the next sessions on the Q&A. If any of the investors or anyone who joining the opportunity today, I'm more than welcome to answer some of the questions. ค่ะในส่วนของคำถามนะคะมีนักลงทุนและก็นักวิเคราะห์ได้ส่งข้อมูลคำถามมาดังนี้นะคะในส่วนของข้อแรกค่ะ Over the past 2 or 3 years, why have domestic and international revenue diverged basically with domestic revenue increasing?
while international revenue has declined this year. Is it possible for both revenue stream to grow simultaneously in the future? And if so, how? Okay. So the last 2 to 3 years, maybe I start from COVID situations. We started COVID in 2020, if I'm not mistaken, and maybe COVID finished 2022, and then there is a post-COVID situations between 2022 and 2023. Okay, so during the COVID, for sure, domestic is basically there's no opportunity and a lot of work from home. The companies are closing down, and also the opportunity from the domestic market has gone down. So during the COVID, we see domestic come down, but international actually came up. Okay, and international came out is because of the a lot from this work from home will drive the data connectivities. Everyone needs connections, and hence our international revenues has gone up because of the demands coming from these international customers who needs to supply the necessary services or infrastructure for their end customers who need to use the work from home concepts. And how would this impact us is also because there was an emergence of the cloud during the COVID. We have seen the cloud booming a lot, and hence you will see the public cloud providers keep on spending a lot of monies during the COVID situations. So after post-COVID, we're seeing a different trend in terms of where the telecom markets, where the economies are heading. Hence, we're also seeing some of these international customers who have spent a lot, especially the global tech companies, whether it's the OTT, hyperscalers, we have seen them actually scale down their investments. So between 2023 and maybe spill over to 2024, okay, and this is also we've seen that they actually have scaled down in terms of their expansions. You see some of the big companies are also scaling down in terms of their costs, and to some extent, the big guys are also laying off, to actually addressing the cost and also the demand going forwards. And this is also at the same time our domestic business has gone up or has actually started to come back after the COVID. And maybe to some extent it's also Thailand especially, we have some political change, and that also has actually given us a new hope in terms of where the domestic business are going. And we have also seen the domestic business has actually come back with a lot of expansions, a lot of things that they wanted to do, especially on the transformation of where it relating to our business. And at the same time, we're seeing the international revenue scale down. Hence, I think last year's you will probably see a different set of the numbers coming from our customers, domestics and also international. Yeah. And the question is whether going forward, would the both segments continue to give us an opportunity? I believe so. I certainly believe this will actually, if there's no any bad circumstances, the economy is going through a developments, continue to grow consistently. I believe the two segments that we are going into, I think there are a lot of prospects for SYMC. ค่ะก็ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์ที่เข้ามาสำคัญเช่นอย่างโควิดที่ผ่านมานะคะบริษัทก็คาดว่าจะยังเติบโตทั้งในส่วนของ domestic และก็ international ต่อไปนะคะต่อมาเป็นคำถามที่2ค่ะ Historically, revenue and costs have risen at almost the same rate, which has limited profit growth in the future. Is there any opportunity for cost increase to decelerate related to revenue growth? What strategies does the company have in place to control costs? Okay. So while we are seeing revenue continue to give us the growth, don't forget the cost also has gone up. Okay, in particularly for the last 2 to 3 years. Okay, we have seen certain costs has gone up. Okay, and some of these costs could come from utility perspective. For sure, I think everyone knows utility cost has gone up for the last 2 to 3 years.
it doesn't just impact us only. I think in the whole ecosystems, whereby all companies will have to go through this utility cost increase. Maybe the fact that Symphony is one of the telco providers, we also do have our infrastructure that we put, and hence we also have to increase our costs to manage on these parts, because utility is what we consume in order to provide 24/7 operations and business support to our customers. In the futures, do we see this cost will continue to increase? How do we want to control? There are a few things that we have to, the company is actually putting in measures, to control certain costs, whether it's only coming from utilities or the way we spend our costs, I think we are starting to see how we want to optimize our costs to a lot of extents, At the same time, we are also expanding our network, our sites, our infrastructures, So hopefully this will drive us in a better ways, to manage our costs. So we'll probably automate certain things, we probably reduce our sites, to maximize our network infrastructures. And we'll probably negotiate on some of the opportunity with our third parties in order to control our costs. ต่อมาคำถามที่ 3 เลยนะคะ Last year, international revenue, especially from the ASEAN region, declined significantly. What were the primary factors contributing to this drop? Okay. So I think, as I mentioned, international revenue during the COVID and post-COVID has actually given us the opportunity for us, And this is purely a demand that everyone will probably enjoy in the telecom sectors, whether it's in Thailand or even across the ASEAN regions. What we're seeing that 2022, 2023, we have a lot of growth coming from international. But 2024, we have seen this growth has come down a lot. Growth means the prospect. The prospect on demand has come down. In the last 2 to 3 years, 2021, 2022, 2023, we have a lot of demands coming from these segments, while our domestic is not growing. But last year's domestic started to come back, and we are glad that we are able to close a lot of projects, continue to build our customer base, but international demand has dropped down. So when you do a comparison, you will see that it came down. And the came down, the drop is also due to the external demands. Okay? But at the same time, we are seeing a lot of good news, prospects, initiative from the governments to attract the global tech companies. And hence, you will see a lot of data centers that will come into Thailand. It will take about 2 years, maybe 2026, 2027. So I'm sure in the next 2 to 3 years, the demand will be created, and hence we will definitely be able to tap into this demand. ค่ะ ก็จากการปัจจัยการเข้ามาของ Data Center ในไทยรวมทั้งการสนับสนุนของภาครัฐด้วยนะคะ ทางบริษัทก็ยังบอกว่าในส่วนของ international เนี่ยก็จะมี potential เรื่องของการ growth ในภายในปี 2-3 ปีนี้ข้างหน้านะคะต่อมาคำถามข้อที่ 4 นะคะ According to the note in financial statements, major customer contributing over 10% of revenue have disappeared. The company experienced the loss of any major customer, and if so, could you explain the circumstance? Okay, so as I mentioned, we do, as part of the disclosure, we have to disclose anything more than 10%, but we don't have any selective group of customers only. So while the percentage have actually moved, but I would say that these are normal considering that we have an increase in the domestics and we have a lower on international, plus the ongoing new revenues, churn, you will see this composition will change, And by the way, we don't have any single customers that is actually contributing to just only one uptick in the percentage or even a downtick in the percentage. It's just more of the relocation of the portfolio, the mix that we are seeing that we don't have any 10% because it's more even in terms of the ratio.
Of course, we still have an ongoing churn coming from a group of customers that our base, and I believe this is actually normal in the circumstances of a telco business. ก็มีการกระจายรายได้ของที่มาของรายได้ของเรานะคะมีหลายภาคส่วนซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน 10% ค่ะในคำถามต่อมานะคะคำถามที่ 5 It appears that the company has started attracting private cloud customer. What are the future prospects for this business segment and what is the profit margin associated with it? Okay, I think private cloud business is actually something that we see many years back, and to do this private cloud, whether it's private or public, but really again it depends on the customer's demands, what kind of transformation initiative that they want to do. I think we have been also studying a lot of a trend in Thailand, outside Thailand, and we also noticed a lot of these customers would never just only going for public cloud, and the fact that they will actually adopt a multi-hybrid, which is actually creating a demands for a private cloud in the respective countries, depending on how they want to store the data, security, and so on, including support also, because some of these transformation require a lot of activities to monitor, to move things from servers to cloud, how do we do migrations, troubleshoot things, So the private cloud would actually helps the way that the enterprising is moving ahead in terms of their transformations. And what we are seeing in these segments is Symphony has a large customer base, and we are a managed service provider for them for network, and hence it suits us in terms of how we want to drive or be part of the customer journeys. And if they expand their money spendings on cloud security, and this is hence we will actually want to tap on these prospects, because at the same time we can actually drive more expansions of our solutions for our customers. We can still keep our customers. In fact, we also want to be part of these ecosystems so that they will continue to use Symphonies for their services and their solutions. ก็จากลูกค้าฐานลูกค้าที่เรามีอยู่นะคะก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทลูกค้าด้วยว่ามีความสนใจในเรื่องของ cloud เพิ่มขึ้นหรือไม่ถ้ามีทางบริษัทก็สามารถบริการเพิ่มเติมให้ในส่วนนี้ได้อีกนะคะต่อมาคำถามข้อที่ 6 ค่ะ With the significant increase in large data center in Thailand, is there any opportunity for the company to gain more enterprise customer from neighboring CLMV countries? If yes, please explain the factors and strategy involved. Okay, so as I mentioned, many data centers will come into Thailand. There are many data centers already built in Malaysia, and I believe this will benefit mostly to the enterprise customers who eventually need to tap into this, the tenants in these data centers. So I give you an example. Let's say a Facebook social media, okay? They have put infrastructure, servers or network in Thailand. And a lot of people, either telco or carriers who have their own organic customers, they need to be connected to Facebook servers, okay? In order to tap into the contents, for any of the data that needs to be exchanged or need to be connected for their end customers. So what they will do is they will actually see where the Facebook servers are, and they will want to connect to the data centers. So with many data centers coming in Thailand, that means a lot of the enterprise customers will want to be connected, and this will be going through a telco or carriers. Eventually, telco and carrier have more choices in terms of where they want to be peer, where they want to be connected, and I'm sure Thailand will be one of the area for the CLV markets, because I think if you combine the 4 countries in between of Thailand, Malaysia, I believe the demand and the population is quite huge. And the fact that the transformation utilizations or journey for this CRV market is still not as developed countries,
and I believe there are a lot more demands that will be created. Okay. Hence, I believe this will be one of the factors for Thailand to be in a good place to help our neighboring countries to be connected, and we will bring the ecosystems to Thailand. Hence, a lot more connections, a lot more opportunities for enterprises and for Symphony. ค่ะก็ไทยก็จะเป็นส่วนกลางในการเชื่อมต่อในอาเซียนนะคะใน CLMV area ค่ะแล้วต่อมาคำถามข้อที่7นะคะ As Thailand is expected to become an emerging regional data hub by 2027, could the management provide an analysis of the market demand and supply dynamics, as well as the competitive landscape? Additionally, what are the revenue growth prospects for the company across its wholesale, enterprise, and international segment? Okay. So, I think we have seen Thailand wanted to become an emerging hub, either from data economy hub, and this is also in line with the government's initiative, which I'm actually glad, and I believe this is something good for Thailand. And when we see these data centers coming in, one thing is very sure is it will create a lot more employment opportunities there for sure. It will contribute to their economic GDP for sure, and I believe this will also create a lot more demands internally and also externally. Internally means apart from the opportunities, we will see a lot more businesses will be well connected, will drive their transformations, and will create the value, back to the economy and back to Thailand. And in terms of the supplies, the more data centers coming in, we will also attract a lot of the international foreign direct investment, or what I call it FDIs, to come into Thailand. And maybe hopefully one day, ASEAN regions, whether it's Singapore, Malaysia, Thailand, Vietnam, Philippines, or even to some extent Indonesia, would be actually the right spots, for us to create the business data hubs, and this will then create a lot more landscapes change, from an ASEAN perspective. And I believe this will also directly and indirectly contributing to the segments that we are actually focusing in at telcos. Whether it's enterprise, whether it's international, we believe we can actually supply them with our resources, services, and solutions, whether directly to them or indirectly to them through their customers or even their ecosystems users. I believe this is something that I will believe will give us added advantage to the Thailand's, our industry sectors, and also our business. ต่อมาคำถามต่อมานะคะเกี่ยวกับเรื่องราคาหุ้นค่ะที่ราคาหุ้นของบริษัทร่วงนะคะคาดว่าเกิดจากกองทุน LTF ที่ถือหุ้นบริษัทค่อนข้างเยอะใช่หรือไม่ค่ะอันนี้เดี๋ยวเป็นข้อมูลเบื้องต้นกันนะคะว่าก่อนหน้านี้นี่ทางบริษัทเนี่ยราคาหุ้นจะอยู่ก่อนเมื่อปีที่แล้วอยู่ประมาณ8 บาทนะคะตอนนี้เหลือ 5.3 ค่ะก็ขอตอบนิดหน่อยนะคะก็คือเป็นเรื่องของการที่ภาวะตลาดในประเทศไทยด้วยก็คือตลาดหุ้นของประเทศไทยเนี่ยมีการลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะปัจจุบันนี้ก็ลดลงเกือบถึง 1,000 จุดแล้วนะคะทีนี้ในส่วนของ LTF ที่ถือหุ้นบริษัทอะค่ะซึ่ง LTF เนี่ยของอย่างบัวหลวงเนี่ยก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ 1% ก็มีการเทขายจริงๆเนื่องจากว่าผู้ถือหุ้นกองทุน LTF ได้ขายกองทุนนะคะก็มีส่วนกระทบด้วยแต่ว่าภาพรวมส่วนใหญ่อะค่ะเป็นไปตามภาวะตลาดมากกว่าค่ะในส่วนของข้อ4นะคะช่วยอธิบายเพิ่มเติมว่าปี 2024 เทียบกับ 2023 ทำไมถึงเติบโตเล็กน้อยทั้งที่การเติบโตใช้ข้อมูลสูงครับค่ะก็อย่างที่ตอนแจ้งใน
เรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นของบริษัทนะคะ เนื่องจากว่าปี 2023 เนี่ยเรามีวันทำเกณฑ์จากการขาย Associate ไป 63.7 ล้าน เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบจริงๆที่เป็นการดำเนินงานปกติจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทก็เติบโตขึ้นประมาณ 5% นะคะซึ่งก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าเติบโตอย่างต่อเนื่องถึงแม้จะมีการชะลอดาวของในส่วนของ international ลงค่ะข้อ 5 นะคะค่าเปก2025 เป็นอย่างไร So I think if you see the slides that we actually spent quite a lot in 2024, I think we spent about 30% of our revenues. This is actually close to Thailand, 600 millions. I think this year we are planning, we probably scale down our capex, so that we probably ending up, within 20 to 25% of our revenues. The reason is very simple. Sometimes we do accelerate our capex, for certain reasons, opportunity or strategics. Some maybe we wanted to slow down, so that we can actually wait for the demands to come. Then only we put in our capex into on the ground. ค่ะเนื่องจากเวลามีจำกัดนะคะเดี๋ยวจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะที่จะตอบคำถามในเซสชันนี้ก็คือว่าบริษัทคิดว่าการจะผ่านเฟสการลงทุนหนักๆแล้วหรือยังค่ะ investment I think as I mentioned our investment some are for strategic some are for every year we need to spend the capex on the strategic I think we always match the strategic capex investments based on the timing the demand and also customers' requests. Okay, so we also have spent a lot for the last few years. Mainly is because our network was very old, and we need to build a new one so that we can actually sustain our business going forward, and we can actually support our increasing customer base. Okay, there is no maximum or minimums, and I think this is actually. Going forward, I think our capex will be very driven by opportunities. That means if we have a good opportunities, we need to spend the capex. Hence, we need to put the money there so that we can actually get the business or the revenue coming from this capex that we spend. ค่ะก็ขึ้นอยู่กับดีมานด์ด้วยนะคะถ้าเกิดทางบริษัทเห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่บริษัทจะเติบโตแล้วก็มี potential ลูกค้าเข้ามานะคะเราก็จะมีการลงทุนเพิ่มเติมในส่วนของ coverage แล้วก็ capacity ค่ะเนื่องจากว่าเวลาวันนี้เหลือเพียงนิดเดียวแล้วนะคะทางบริษัท Symphony Communication จำกัดมหาชนต้องขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจเข้ารับชมผลการดำเนินงานในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ครั้งหน้าจะมาอัปเดต businessใน Q4 Q2 นะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะที่รับชมในครั้งนี้ค่ะ Okay, thank you so much for today who actually joined our opportunity day. I know it's beginning of the years, and I think there are a lot of questions coming from the external side or even the internal, including how we do in 2024, what is the next 2025. As I mentioned, as the companies, I believe Thailand economy will hopefully be doing well going forwards, and riding on that, I think there are a lot of investments that we are seeing here. It will create a lot of opportunity for us. Our business will continue to grow, I certainly believe we can actually tap into all these demands, and hopefully we will see you guys again, for more updates or more developments in the future. Thank you so much. Yeah. ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณครับ